Прыём грамадзян пачаўся Анатолій Ліса са слоў падзякі. Стараста вёскі Закі Брэсцкага раёна Святлана Рабава падзякавала кіраўніку вобласці ад усіх жыхароў. Поблагодарить лично вас, Анатолий Васильевич, и все ваши структурные подразделения за ваше участие в решении жизненно важных проблем нашей деревни. Все эти проблемы, особенно важные для нашей деревни, решены. Першай праблемай, з якой звярнуліся жыхары вёскі Закі яшчэ ў сакавіку 2017 было слабое транспартнае забеспячэнне. Сёння ў вёску ў 12 кіламетрах ад Брэста ходзіць штодзённая маршрутка, прычым некалькі разоў на дзень. Другая праблема – дарога, якая мела патрэбу ў рамонце. Участак у кіламетр вырашана заасфальтаваць да кастрычніка. С моей точки зрения, мне с маленьким, с коляской трудновато либо по лесной дороге, либо по гравейке идти. А так хотя бы пешком там тоже можно, если мне не подходит здесь маршрутка, я могу туда дойти. Гораздо лучше стало. Постараться можно все спланировать и успеть. И туда доехать, в Брест, и обратно. И с ребенком даже, с коляской, трость берем и поехали. Сям'я Аліны Мыслікавай пераехалі ў Закі з Брэста роўна год таму. У іх з мужам двое дзяцей. Старэйшаму 12, а малодшаму крыху больш за год. Сёння Сцёпа гуляе з братам у двары, а ўжо хутка ён зможа гэта рабіць на дзіцячай пляцоўцы. Праблему дзіцячай прасторы ў вёсцы вырашалі ўсім светам на суботніках, а зараз вядуць мантаж дзіцячага абсталявання. Дамагліся жыхары і чысткі ракі Каменка. Анатолій Васільевіч падкрэсліў, што вялікая заслуга ў вырашэнні падобных праблем мясцовых органаў улады. Зараз задача гэты парадак у вёсцы падтрымліваць. Эти все четыре вопроса, которые у нас были, они все решены. Мы создали фонд деревни. Вот. И, естественно, если у нас нужды какие-то в деревне есть, там покрасить что-то все, мы из этого фонда можем взять деньги, купить краску и все это обновить и сделать. Праблему транспартнага забеспячэння агучыла і Валянціна Паўленка з садаводчага таварыства здароўя 90. Яно аб'ядноўвае амаль 150 чалавек. Доўгі час стаяла пытанне рэканструкцыі дарогі. Яно вырашылася. А зараз агароднікі просяць аб падаўжэнні маршруту аўтобуса і дадатковай маршрутцы ў разгар сезону. Маршруты, которые, значит, предлагают люди и так далее, они, первое, они должны быть загружены. Понимаете? Потому что если они не будут загружены, естественно, что никто их пускать не будет. Что там захотелось 10 человекам или кому, и поэтому надо чуть ли там не каждый день, значит, чтобы автобус ходил, такое не будет. Но вот как вы предлагаете, это правильно, там суббота, воскресенье, когда много людей, когда надо людям подъехать, это правильно, это надо думать. Сказал, что посмотрят, может быть, вот решится вопрос. Я надеюсь, что решится. Сколько я верю, я 3 года ездила, я представляла себе асфальт. Ну, его положили. Я вот знаю, что людям сделают это. Сделается. Падчас прыёму ўзнімаліся і праблемы добраўпарадкавання, паляпшэння жыллёвых умоў і развіцця прадпрымальніцкай ініцыятывы. Крысціна Пратасавіцкая, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».